En Soluciones para su Hogar también resolvemos todo en cisternas. Aquí hicimos un cambio en la manguera de succión, ya que la cisterna estaba botando agua por ahí. Además revisamos el sedimento en el tanque y todos los componentes de la misma. Se cambió la bomba de succión y el problema se resolvió completamente dando una presión manométrica correcta en el impulso del agua hacia la casa. Somos Soluciones para su Hogar, 97 56 30 74. Todo en electricidad, fontanería, filofalsos, techos, paredes, puertas, pisos, ventanas, portones, así como también soldadura y pintura. Recuerde que la calidad es nuestra mejor publicidad y respondemos rápido a su llamado.